Lamsogo Computer Tech Update channel bisingtwi phaidi chwng tini haino tisa chikonsa kwtal job notification nailainai Tripura University hoite guest faculty talna bagwi notification kogwi haikya 9/3/2022 o. Abo wngkha walk in interview maidhome talangjaknai sociology department theke talangjakha. Interview held on wngkha 21/3/2022, 11 AM. 11 AM o norok uposthit mangnai Council Hall o, Administrative Building, Tripura University. Hwnkhe o jaga interview rwna thangkha, hwnkhe o jaga o minimum qualification nangnai as per latest NCTE eba UGC guideline may attend the interview with original document. Jodi norok UGC eba NET, SLET, SET obo hai pass khaijak, UGC mane University Grant Commission hinjago. UGC guideline phunukjakma wngkha, abo central ni kaisa Niti Ayog ni phunukjakmani, jara biswbidyaloi theke pass khaijak, central hoite UGC guideline theke pass khlaijak, eba NET, SLET, SET obo hai rok pass khaijak, borok o jaga o interview ni bagwi borok ongshogrohon khaimanai. Interview phuru norok original document talangwi ma thangnai. Hwnkhe o jaga borokni subject phunukjakha. O jaga tam tam subject phunukjakha naidi. School of Education, Geography, Political Science, English, History, Education, Physics, Chemistry, Bioscience. Tobe o jaga o education subject hwnkhe duita twlangjakha. Interview date on khaijakha 21/3/2022 o norokni interview wngnai. Nokni Council Bhavan eba Council Hall o Administrative Building o wngnai nokni Tripura University. Tobe jaga phunukjakha Department of Sociology, Guest Faculty 1. Obo wngkha khe 3ta PM wngnai, 21 3 month 2022. Hwnkhe tobe o jaga o kunu interview attending ni bagwi kunu paid TA, DA oro sajakya. TA, DA mane norokni kunu baira ago berainani kunu norokni bata kwrwi eba norokni kunu mohargo bata kwrwi hinwi o jaga sajak, kunu TA, DA kwrwi. Tobe tuna abo naidi candidate rokno request khai hojakha norokni self attested khai xerox copy, nokni relevant document rok support talangnani bagwi tei working experience rok abo hai rok talangnani bagwi nokno jaga sajakha. Jara no muchungnai rok norok rwi mano. Interview maidum talangjaknai abo wngkha, interview date on wngkha 21/3/2022, 11 AM no norok uposthit mangnai o jaga Council Hall Administrative Building o. Hwnkhe aswkno tini bagwi chikonsa notification Tripura University hoite, hwnkhe jara interest tongnai rok, jara qualified gwnang rok, norok interview manjagwi mano, jara UGC guideline pass khaijak rok norok rwi manai. Aswkno haino hai teisa jotono no hambai.